A father's greatest gift. Pe peu gu kela dilangbe, pe name hangge, ndaikau kela ze pe peu gu kela dilang lau kacheube ze, namai mipeu tingmik ge anui nguaki nsam mai ke lei. Nguaki nsam mai rabe sambam, Samrekum peruang 20 gu pedum 7 ge, zai Joshua peruang 24 gu pedum 15. Aipau sambam gene anui heki wang ra de lei, herasam gene rang ze, zina katelingbe kau, lungsangtewbe kau a, pe name ramme pe chai ge lunghang daime dui kang kahingnambe lungtau lei se lei. Zai Joshua gu sambam gene rang dai ze, I benai a kiduî ne Tingwang gu nggua du de lei seu ze rang lei. Aige pe peu katelingbe chize Joshua ne sapatbe samkie gene anui ngau lei. Railangbe ge a kiduîme aseu rai mak lei kane I aseu ze Joshua ne sa gai rai lei. Chine rangbe zane pa ze Hera hangge pe ringting pei rai lube chang ne pe kidungbe du Hera dage zu gu kai de lei kaseube ze anui ngau lei. Chigum ze, namai kedeiperei pelane ne Hera du chime du, chibangme du Father's Day de lei ze, mipeu tingmik de lei ze, mipeu du tuakeube neibe pelane Hera de sietatme Christianme karunne mak ze, aize Father's Day, mipeu tingmik ze na bam lamui lei, celebrate tew lamui lei, mipeu du tuakeu de lei ze, rang ai ze, hengî ze penui ki ge pezat pezat ze tew lamui lei. Zai zena kekieme, zai kedeiperei ziemmena kieme ne, pe peu gu kela yilangbe pe name ram hang kai dia kaibe kela ze, ndaikau lau bei ze, leisiki yibe ge pei ketei gaibe. Zai kedi ketie tew ra hangge pei gaibe, pe heu ra ramme nram mai dia kaibe, rangkâng pe name hangge rei dia kaibe, zai pe heu ra pelane ze pe name ram hangge nzi nsang siak kaibe, teleu zun nai dia kaibe ze, pe peu gu kela pe name hangge yilangbe de lei, dilangbe de lei seu ze kedeiperei ne chi ze bam lei. Eu lei pau ramme ze, pethâu di kesangbe lei, zai pe mi hung kesangbe lei, aize pethâu di kesangbe ramme de lei, i kesangbe ramme de lei. Kane Bible gene rangbe ze, ndaikau lau bei ze, Bible gene rangbe pe peu ne pe name hangge kela yilangbe, dilangbe, the greatest gift. Dilangbe kela pe name hangge kai dia kai rabe kela zane, tesietatbe, lungsangtewbe, katelingbe, nnum tewdaube, ringting yibe, lunglia dia kaibe, chipau ze kela yilangbe, dilangbe de lei seu ze Bible gene rang de lei. Hename ramme ne, nang ndaikau luia dia, luia di mei, penui ringting lungwang ge, hena dau, penui luneibe nra ramme luai diabe, penui puani luneibe luaibe, penui ne luneibe gari luaibe, pelane ze nang ne luai beibe de lei, kane chipau ramme leine ze pa ngai bam dau bui lei, ning tau ta di ze du bam dau bui lei. Kane, pa ne ngai mak ze pe ringting lui ning tau bam rabe zane, nang ne keyibe tewlia gai dibe, nang ne sam yibe sapat lia gai dibe, nang tâtew yibe nang ne tewlia gai dibe, nang lui lung tak yibe lunglia gai dibe leine zane, hena dau pa ning tau mak leu se du pe suitew ze chîngpat pe luage chi ze ning tau kam gu lei. Zai nang ne ndaikau tew meibe lui siak ze nang na lei ze tew la leu gu de lei. Chibe ziegene hename hangge kela yilang dilangbe, pe peu tewme hangkat ne kai dia kaibe, kela zane, lungkamibe, tesietatbe, lungsangtewbe, katelingbe ze de lei kaseube ze namai anui ning tau nsa mai ke lei. Mipeu hangkat ze, pa kelak peipeu changbe runne mak, kane pe ki du melireibe peu chang lei. Pe gu kelak du melireibe peu chang lei. Pa ne tesietat pe gu influence tewlia gaibe, lunglia gaibe, chipau ramme ze, lunghang dai rabe reheime ram hangge, mâ yibe tew ra hangge nrang gai dia kaibe, zai ling gai dia kaibe, pe chî rai tew ra hangge ling gai dia kaibe gum kau lei. Pe peu hangkat ne tâtewbe ta ze. Chibe ziegene, Hera ziegene, pechu hegua hengeu tew ze namai anui Father's Day, mipeu tingmik na bam ze, mipeu yibe tuakeu gai ze bam de lei. Hangsame ne kedeiperei gu gut yibe ramme pe peu ne pei beibe ziegene pe peu du tuakeu de lei kaseume du bam gu lei. Eu lei, chipau du pethâu di kesang lei kedeiperei lungbe ge. Dikantewbe, namai anui Christianme hang tew ze, dikantewbe zane, tesietat ze, Hera du chibe katelingbe ringting lung aibe. Zai chipau nang peu dagene nang lu tau lube ze, nang hangge mâ pemi hungme ruage hunglangbe, kachak rangkâng ne luikau lakbe, nang peu dagene, nang dage lu chang lube de lei kacheube ze I rang gai de lei. Chibe ziegene, namai anui mipeume kehime ziegene, mipeu keyibe mâ yibe anai hang ziegene pe kuâ neu mak ze pelai kai ze tew ai dibe ziegene, anai pechu tuakeu ai buising ze namai anui tuakeu ze, anui Hera du tua ze, mipeu du, mipeu yibe wangbe ziegene Hera du tuakeu ze, zai mipeu keyibe ziegene mipeu du lei ze anui tuakeu ai ze bambe tingmik chang ze anui bam de lei. Exodus peruang 20 gu pedum 12 gene du acheu ze rang lei. Mipui mipeu du heguâ tew lau, hengeu tew lau, acheu ze rang lei. Chipau gum ze, namai anui Father's Day, mipeu tingmik na bambe ze, mipeume ’ntui ’nrui ze insang siak peibe ziegene mak lei. Pa wangchang lak pechui pela ne la lei, tewchi mak pechui du pela ne la lei, anai ne kaningbe nai ’nzua ta dibe chui du pela ne bam dau bui lei. Kane, namai anui pechu hengeu tew ze, anui mipeu tingmik Hera du tuakeu ai ze bambe tingmik zane, pa lungsangtewbe ziegene, zai pa ne anai ki kelak ngua zun, zu mi zun nai ze, anui du ’ngkutching chu ai ze, tinggeu zun naibe ziegene, anui pechu ketuabe namai ge pau ai ze, pei ai ze, anui pechu hengeu tewbe tingmik te lei. Mipeume ne ’ndaikau tew mei kaseube ze hename pie lu ze lungbe ziegene, miname hangge kela yilangbe pei gaime peu, pe peu hangkat chang ra hang ziegene, namai Hera sam gene anui nguaki ’nsam mai ke lei. Chige pe puime gu role lei ze teri lamui de lei. Pe peu tingmik dibe ziegene pe peu, pe peu seu ze rang de lei kane, mipui, pe pui gu role lei ze teri la de lei kaseube ze anui chi ai ze anui ning sam mai ke lei. Hename ramme ne, mipui mipeu ne ’ndaikau tew mei kaseube ze pie lu ze chi ze tew lei. Miramme du ’ndaigum tak tew kampau se, miramme du ’ndaigum tak tew kangua se, chipau tak luisiak ge, nang tew tewbe ze nang name lei ze tew la leu lei. Zai mâ pelak gu lakbe, wangchang lakbe kahereube daube luage, nang ’ndaigum tak tew mei si ze, chipau luisiak ze anai name du tew la leu gu lei. Anai name ne Hera samzai ze penui tesie tatbe ringting lungbe ze du, anai ne ’ndaigum tak tew ze tesie tat la mei, anai ’ndaigum tak tew ze lung la mei, pau luisiak, anai ’ndaigum tak tew raki tat la mei, kellum mei kaseube ze anai dagene mâ leine copy tew ze hename lungchube kau lei. Chibe ziegene, hename ne, pe kun ge seu lube suane pe mik gene ngau lube ze heli ka'ngkie lei. Chidaze, namai, anai name suage lungsang tew ze lung la mei. Anai kellum sau mak ze kellum la mei. Anai ka'nggiabe tâtew la mei. Anai keneibe ge anai ranchi ze la mei kaseube ze, anai runne anai du mipeu tewme, hepeume, anai mi runne michu neu rabe pe ge la de lei. Chipau ramme ze tew mak la leu zane, amai anai name ne, a peu gau, tuakeu sang de lei, tewreu de lei, peize Hera ne hingna mai lau ze, sai ra hang mâ du ga rabe ’nchui du bam de lei. Chibe ziegene, pe peu tewme du lei ze I challenge tew de lei. Nang ne, nang name hangge kaidia kai rabe, nang gu kela dilangbe zane. Number one, kat ge, Deuteronomy peruak 6 gu pedum 5 ge rangbe gum ze, Hera du nang lung leine ne hung ze lunglia ra lei. Mâ leine ge Hera ne raiten ze nang lung ra lei. Aseu lu ze nang ki kelak tu ze keneibe gene teichu ra lei. Keneibe gu pa ’nda yibe ze lia ze keneibe pikim ne kim ze teichu ra lei. Pa kenabe ge, live life with integrity. Lungsang katelingbe ringting ze lung ra lei. Samrekum 20 gu 7 ge anui ngau lei. Chigum ze milung kesang zai ’nnum tewdaube ziemmena hangkat, zai mâ mâ tew bamme lu du ngin keu mak ze pelui ze pa keneibe sap lube lui ze sap bambe kau. Chipau gu ringting ze lung ra hangge kanang de lei. Zai anui samsa nai, anui tâtew ze ’nzua siak, ’nzua siak, ’nzua siak ze lung ra hangge kanang de lei. Zai pa kechumbe ge ’ngkeu dai dezaine, anui mi gu kelak tu ngua lu ze kellum kansam ramme ze pe peu tewme ne tew mi ze bam ra lei. Aseu dezaine hename anui chai sui gu lei. Job peruak 1 gu 5 gene du anui ngau lei. Anui mi ki kelak tu ze Hera suage teiwang ra lei. Anai runne kellum bambe du wangchang mak lei. Chine Hera suage teiwang ra, Hera dage miki kelak pelane nguawang lu ze kellum kansambe hî ramme ze tei ra lei. Namai zina kieme ne kellum mai tew, kellum mak mai tew lei. Zai ’nsangme ne Sunday Hera mai runne kellum mai tew lei. Aseu su lau nai ’nsangne kellum bam rabe ze pethâu lei. Zai kellumbe ge nang runne kellumbe cham, kane nang ki kelak lui teiwang lu Hera suage kekietewbe ze chize ne teiliabe zane, nang mâ leine hangge Hera dagene ngeu lu ze lung de lei kaseube ze chigene liabe chang gu lei. Chibe ziegene nang Hera dagene ngeu lu lungbe kelak ka lei, peume lei ze peichi ra, nang name peichi ze, nang name lei ze pau lui taiwang ra hang ziegene tew ra chang lei. Pa medaibe ge, herui sie ge mui teitewbe peu, herui sie gu leader, nang ki kelak ge, herui sie gu leader hangkat chang ra lei. Joshua 24 gu 15 ge pie zene chi ngau lei. Chigum ze anui herasam kia ra hangge kecheu ai mi ra, kakellumbe ge kecheu ai mi ra, zai heleu tew ze miki lungge fellowship bam ze anui tâtew ze bam ra lei. Zai miki kelak tu ze Khrista lam zuwang ai ra, Hera lam zuwang ai rabe ze anui gu duty lei. Chipau ramme ze anui tew di zai ane anui du ze spiritual leader, herui sie ge mui teitewbe peu, miki kelak gu mui teitewbe peu cheu ze anai zu, anai name ne chi ai gu de lei. Zai pa mengeube ge, love sacrificially, nang pum peipat ze, nang hangge gie rabe, nang katemibe tewneibe zeu zeube ramme sau lu ze nang ki kelak hang ziegene nang pum peipat kaibe, nang sacrifice tewbe ramme ze ka'nnang de lei. Chipau ramme ze anui tew ra lei, chibe ziegene, chigene anai name ze, o, apeu aigum kau da kaseube ze chipat gu lei. Zai pa serukbe ge, provide responsibly. Perit lu lu ze nang ki kelak hangge peipat kai lei. Nang tâtewbe ge lungsang ze, nang lai kai ze, mising ze tew ra lei. Aseu lu ze, aseu tewbe gene nang ki kelak hangge mâ tâ, zai ka'nnangbe teiwang sang aibe ze, peize nang name ne peichi ra lei. Nang ki kelak hangge ka'nnangme ramme ze, dekau laube ze, tew ai sak kai lu ze, ’nggeu ai te rabe runne mak lei. Kane anai ki kelak hangge ka'nnangbe ze, herui ge chîngchu ra du nang lei. Zai milungsui maning ge chîngchu ra du nang lei. Kedeiperei sie du chîngchu ra nang lei. Kecharangkâng du nang lei. Chi ka'nnangbe leine ze, nang chî ze, kathai ze, zai nang tâtewbe ze, kamesingbe, ka'ntiabe gene, tew ze, perit pungbe mina hangkat te leibe ze, peize nang name ngau ze chî ra hangge ka'nnang lei. Pa sename ge, nang ki kelak tu nang reichibe peu tew ra, protect your family. Nang ki kelak tu reichibe peu chang ra lei. Hemei pum sie ge, tewneu pat pe luage, wangchang lak pat pe luage, pethâu sia pe luage, nang sap gu ai ze, penui ran tew ’nchi gai duibe. Zai penui lung ran gakeu ze, penui sui sia pe luage, herui ge peran gakeube luage, nang ne chize tei ’nsap chu gaibe peu chang ra lei. Zai nang kilung ge wang aibe luage hename ramme nang bambeibe ziegene penui lungkeu zeu. Nang bambeibe ziegene penui lung di tau. Aseu ze, nang bambe gu ngam ze peichi ra hangge nang lungpat kai ra lei. Aize, name hangge anui ne kaida kaidaubuibe ramme de lei. Zai, pa tesetbe ge, teach wisdom and truth. Mâ chî kami benai, kapelingbe, ka'nzeibe ze, hename du ketei ra lei. Aine ram ze, hename du, Hera ne kaningbe ’mpui ’ndaikau ge lau kaseube ge zuai ra lei. Zai nang ringting ge, nang daigum tak tew lungwang di mei kaseube, lungtau lube, nang dage mâ kibe lungtau lube ram zene, hename hangge, peize mâ kibe nang dagene ketei luibe chang ze, nang lungpat kai ra chang lei. Zai nang dage kibe lungtau dibe ramme ze, nang name ngau lu ze chize copy tew ra hangge, tew ra hangge chang de lei. Zai, pa sekuibe ge discipline with love. Ka'nggiabe, kehungbe lungsui pung lu ze, hename du ledei ra lei. Miratabe, samsiabe, milungsiabe ne, penui du ketei ’nzei ra hang tew su lau. Kane, anai dage ka'nggiabe lungsui pung lu ze, anai tâtew ra lei. Chiziegene, mâ tew kamibe, zai tew ’ndiau de rabe, ze, chîngchu ’ntuachu ze, tew ’ndiau de ra hangge anui kethai ra lei. Tewsabe, ka'ngiambe, lakbe, kaledeibe ne du, ne du wangchang makbe bamme de lei kaseube ze du i rang ai lei. Zai pa kereube ge, anui ngau ka'nggia benai, ’nggia gai chibe ze, anui dagene tewlia gai ra lei. Anui pe pui pe peu tewme, kieme, anui dage, gingchi makbe gene mi ka'nsunbe chang ze anui kau ’ngkie di lei. Chibe ziegene, ka'nggiabe aize anui dagene liapat ra lei, zai I ’nggia la lei ze, ka'nggiabe ringting lung la lei kacheube ze pe hename anai dagene copy tew ra lei. Chize anui ngai ma ra lei. Zai kereu kat ge anui tesie tatbe zai kechei luilung pungbe ze anui lunglia ra lei. Mi ne mâ tew mau dibe luage, I a kechîngme da ze, a name suage I a mau mak pai tew lei seube gu attitude anui dage bam ma ra lei. Nang ne mau dibe luage nang name suage I mau da, I'm sorry, I mau de lei nui, a mau leu nai lau seu ra lei. Nang ne nang mau leu du mau mak peu tew himchang bam di na, nai name lei ze pelui siak hang dai u de lei. Maube luage mau mak peu tew mak ra. Maube luage nang ne chîngpeu tewbe leu du, nang ki kelak ge pe peipeu leu du, maube lua za I mau lei a seu ra lei. Zai helung kahelibe, nai ketei ai daubibe gu ringting yibe ze, luilung tak ze, milung sui tak ze, hename dage anai lunglia ra hangge kanang de lei. Zai kereu kena ge exercise self control, mikarne michu reichibe ze du anui tew heli ra hangge kanang lei. Mikarne michu reichibe kacheube ze milumpum control tewchibe, milumpum reichibe, zai misam, zai mi pî mi ba, mira tabe luage patbe ramme ze, chize reichibe, chipau ne rangbe zane, kamesingbe, bui dibe, chîng dibe, mature tew dibe ze, nang tâtew gene liapat lei. Chibe ziegene hename ze pei anai dagene chigum ramme ze, tew ra hangge anai ne lunglia gai ra chang lei. Katew laube ze hename hangge anai gu kela yilangbe peidia kai ra zai ne apau ramme tew ra kanangbe ziegene I rangkeu bam de lei. Zai kereu kechum ge encourage and build up. Kecheu ai, kechung ai zai penui du tei ketuâ chu gai ze, teichu gai lau kacheube ze du I rang gai de lei. Samkie penui lung ru tau rabe, samkie penui lung du kecheu ai rabe, sam yibe ramme, zai kecheu ai daubibe, kechung ai chibe sam ramme ze anui sa ra lei. Zai Hera ne penui dage ’ndaikau tewchi duibe la mei, zai pei aibe la mei kacheube ze penui karne pei penui dage tewchibe ram ze peichi pa rabe hangge anai ne lei ze penui du pie lu ze, nang aige aigumme tewchibe la lei, zai aigumme nang tewchibe ze Hera ngeudibe tew ra lei, nang aigumme tewchibe ne pezatme gu tew ra lei kacheube ramme ze anui penui dage tewchibe ram ze kuaipat ze hename du kecheu ra hangge chang lei. Zai kereu medai ge remains faithful. Pehinsangne mâ leine ge, tat kai bam sangne ge anui lungsang tew bam ra lei. Hera suage du lungsang tew bam ra, minau minapeu kakge du lungsang tew bam ra, miki lung kangge du lungsang tew ze bam ra, zai kat-kat dage sap kai lube, sa gai dibe, sap kai dibe, tew ra de lei dibe ze anui tatkeu ze, kahereube lu du, katemibe lu du chize tatkeu bam ra, lungsang tew bam ra hang kacheube du, chize du pa ndi tewbe lei. Zai kereu mengeu ge, lungsang katelingbe tesie tatbe gu luilung tak ze lungdiak kai ra. Genesis 18 gu 19 ge rang gai dibe gum ze, keneibe, zai lungsangtewbe, zai tesie tatbe aize wang dai rabe reheime hangge lung gai ra lei. Namai I ne tesie tatbe ze a name hang lei. Nang ne namai tesie tat ze lung kamibe ze nang name lung mi ra hang zene lung kau de lei. Hera du hengeutewbe kat, Hera ngeutew kandibe kat, zai hename du teichu daibe luage penui ne Hera ngeutew ndi tew tew bam ra hangge lung gaibe chang de lei. Zai chige Samrekum 20 gu 7 ’nchui ge ze rang lei. Zina katelingbe kau, tesie tatbe kau a, pe name ramme pe chai ge hingnam lu ze lungchu lei, seu lei. Hingnam lu taube ringting lungpat lei kaseu lei. Chigum ze, namai anui ne Hera gu ’ngguai neibe, tew gai neibe, Tingwang gu ’ngguai neibe, chize tew bambe zene, anai du ze pei hename ngau lu ze, Hera tâtew neibe peu lei ze, I du tew ra leibe ze, ka'nchibe pat ra hangge anai tew ra lei. 16 ge, ’ngkeu dai zene, anui ne namai celebrate fathers who leads their families spiritually. Pe ki kelak tu herui ge ngua ze zu ze mui tei tew bambe ziegene, namai mipeu kibe hangkat te lei ze mipeu du tuakeu ze anui bam ra lei. Joshua ne rangbe gum ze, I benai a kidungme ne Tingwang gu ’ngguâ du de lei seu ze rangbe gum ze, namai anai ki kelak gu lighthouse, hemi kebabe bambe ki ze anai peu ne chang de lei. Pe dagene kebabe ’nzipe la lei. Kane pau lighthouse ne anai du pehî ’nsangne ge ’nri ai bam mak. Anai du kahereube lu ne luthuakpat aseu mak ku lei. Kagene chipau kebabe ngaube ziegene anai duakbe bam gu lei. Anai wang dai, wang dai bam gu lei. Chipau zene anai tat kai rabe mpui lia bam beibe ziegene. Chipau gum ze namai anui lunglia ra chang lei. Chine, pe peu gu keneibe, pikim keneibe gu ringting puitat aize, pe name hangge mpuiki, zai pe name hangge map, GPS, pe name hangge chang ze laleu de lei kaseube ze, anui herasam gene ngau de lei. Zai anui Father's Day aize, chaugumme mipeu pakelak hang zene peringting peipat ze lungbe kau, chime hang chime du tuakeu ra hangge buising lei. Joseph ne pe nâu Mary nai Jisu hang ziegene peringting peipat ze, Egypt ram paktat laube ze paktat aseu ze pa tatbe gum ze, mipeu kakesangbe ringting zane, penui dage pa ngau lube ziegene mak lei kane, pa ndaikau peipat kai mei, pa ndaikau tew gai mei, pa ndaigum ra ze phutpung ze hereu gai mei seube ziegene, mipeu kakesangbe lui ane chi kau lei. Chibe ziegene, mipeu kakesangbe ndaigum tew hai la mei kaseube ze, namai peize, hename ramme ne, mipeu tewme nang chu, penui lung kakesangme tuabe chang ra hangge anui tâtew si bam ke lei kaseube ze, mipeume hangge rang ai lei. Mipeume ne miki kelak tu rei ze, tinggeu ze, kakum kaka ze bam beibe ziegene, namai Father's Day ge anui penui du ketuabe pau ai ke lei. Nehemia ne rangbe gum luigum ze, hei, anui teureime ramme wangbe du nangnui mâ du hing se lau, ning hereu se lau, Hera ne anui du dalamui lei. Anai ki kelak hang ziegene, nang tew du lau, herei tew du lau, seu ze, Nehemia ne, Nehemia 4 gu 14 ge rang lei. Chipau gum ze, anai peu nai gum ze tewbeibe ziegene, anai chize tat ze tew lube gum ze, penui ne aigum ze anai du kechung gai, anai ran tew nchi gai ze, zai anai ki du rei ze bambe ziegene, anai pechu tuai ra de lei. Namai ne penui du, mipeume du anui hegua hezeu tew ai ze, hengeu tew ai ze, pechu tuakeu ai ra de lei chipau ziegene. Namai anai ne umbrella sata, sati pau lu ze, deisong pau lu ze tatpat zene, tingrui ta ra hangge tewsi lak lei. Kane, chipau deisong zene anai du tingdia chi mak ra hangge lietuai bui lei. Chigum ze, mipeu ne, miki kelak tu rei gaibe ze du, pelak gu lakbe kahereube, dau ramme mi kehingbe ramme gene, pe gu zu gaibe, zai pa ne ngua tâtewbe, pa ne mâ nchat lu ze tâtew ze bambe, pe ki kelak i ra, ge ra, lungchu ra hang ziegene, nran ze pa tinggeu ze bambe zene, anui du nri gai ze bam de lei. Namai anui Father's Day aize, pe dagene ningching kibe ramme lu tau lube ziegene du, anui sui ze mipeu du ketuabe pau ai ke lei. Samrekum leisi gene, acheu ze rang lu rang dai, rang dai ze, a na gau, nang peu ne rangbe kua ngking lau, nang peu ndaikau rang meibe ze nang nchat ze ngking lau, acheu ze rang dai, rang dai bam de lei. Pe peu tewme, pa ne, pe name du ndaikau ketei laube ze, lungsangtewbe ketei lei. Katelingbe ketei lei. Zai heput perit pungchibe ketei lei. Zai hengeutewbe ketei lei. Zai katelingbe pe name ram du pa ketei lei. Chigum ze namai anui mipeu tingmik, mipeume zu tuabe pau ai ze, zai Hera dage ketuabe pau ai ze, mipeu tingmik anui na bambe ge, pa ka'nggiabe, hung ai chibe, nggia ai chibe, pe dage compassionate, ngau ka'nggiabe lungsui bambe ziegene du anui pechu tuai bam ke lei. Pe na pangga de tibe peu rasam ge anui chi lei. Pe peu dage pa wang daibe luage pe peu ne, pe lungdi ze, pe bang kappat ze pe na du welcome tew de de lei, chize Luk 15 ge anui ngau lei. Zai chipau gum ze namai anui mipeume ne pe hinsangne anui du aigum ze hung bambeibe ziegene anui penui zu lei ze ka'nggiabe tâtew gai, zai milung wangchangbe ketuabe lei ze anui pau ai ra hangge chang ze pau ai bam de lei. Ka'nggiabe ga ze hingdie kaibe ramme ne ka'nggibe chang lei. Zai ka'nggiabe ze kapelingbe ga di zane pelam chi wangchang lak ze kateguakbe chang lei. Tesie tatbe mipeu ane, pe dage ka'nzeibe nai ka'nggiabe kena teihera lu ze tâtew lei. Acheu bei dege, hingde ramme ka'nggiabe gabe gu hingde du tewpat ma, ka'nggiabe ne hingde du teleu gai. Zai pe gu ka'nggiabe ze kapelingbe ne ka'nggiabe, anui du bam ze kateguakbe ga ze nchi chak bam ra hangge tew lei. Chidaze namai anui mipeume ramme, anui lei ze, anui name du, I nang chu hung la lei, nggia la lei, kacheube ze, anui rang ai ke lei, peichi ai ke lei, anui tâtew ne tew ne mak ka anui mui ne du sai ze, miname du kehungbe ta ze anui lei ze tew ai ke lei. Zai penui du nang aigum tewchi mak, nang chigum, chigum, chigum ze ki rabe kelei ge, penui zu tewchibe chui, penui ranchibe chui ne hename du tei ze kacheu chu ai kelei. Zai Hera gu ka'nggiabe ze kilung kangge lunglia himchang ra kacheube ze anui gu duty, anui ne tew rabe chang de lei. Zai hename ne penui lungsingme ne nnum tit kai dibe, nggui tit kai dibe, zai ngeu ai dibe ze, tei ntip rip ze teibe kau da ze, anai mâ leine ge kehungbe ka'nggiabe lungsuipung ze tâtew ra de lei. Namai anui ne mirunne michu neu ai rabe sambam zene, hename lunghang dai ramme hangge i ndaikau lung ai dia kai lau, ndaikau tew dia kai laube neu ai ke lei. Zai i keneibe ze, keneibe gu ringting aize, aname ramme ning tau lu ze achai gua lui mui gua lui mak ku lau zebe du neu ai ke lei. Zai hename ramme nchunai lunghang dai ramme dui hangge i pa nda ibe lung ai dia kai di mi lung ai dia kai mak rei lau kacheube ze mipeu tewme ramme, namai anui mipeu tingmik ge anui lei ze mirunne michu neu ai ke lei. Mipeu tewme hangkat ne pe dage bam sing rabe, pe ge bambe ka'nnangbe gu quality aize ndaikau laube ze, Hera dage nnum tewbe. Mâ leine ge kahereu katemi ge Hera dage ngeube. Pakenabe ge integrity, lungsangtewbe. Hairuage du sua ma, mi karunne bambe lu sua ma, kat ze pelui lungsangtew bambe. Pakechumbe ge ka'nggiabe. Ka'nggiabe peria tew ma, tut kai dibe sui ga, nggia ta dibe sui ga ze ka'nggiabe ne puiting bambe ze anui dage bam ra lei. Zai gingchibe ze du bam ra lei. Zai mâ chî kamibe wisdom, Hera gu ningching ze du bam ra lei. Zai kechei luitewbe, tesietatbe ze du bam ra lei. Zai gingchibe, me dage kahereube luasangbe mi keneibe keli makbe bam rabe. Aize de lei, mipeume dage bam ra hangge nang singbe ramme ze. Chidaze namai anui ne anui name hangge, anui gu kela ilang dilangbe, pei ai dauibe, kai dia kai duibe zene, anai heura du mak lei, leisichibe du mak lei, anai ki gu kebam ramme du mak lei kane, Khrista lam wang ra hangge mpui kecheu gaibe ze de lei. Hera lam ge ntanzei ze penui ringting lung ra hangge nang ne mpui kecheu gaibe ze, anai name hangge kai dia kai rabe kela dilangbe chang de lei. Chigum ze, rang lu rang dai ze, anai ne sam dai kemi sai dibe penai ngai bam dau bui lei. Anai ne mâ yibe ramme ndai kemi luaibe ram ze, ndai kau kau luai mi du penui chî ta di ze bam dau bui lei. Kane, anai ne ka'nggiabe phui lu ze, ndaigum tak tew ze, tesietat ze lung ai di mei kacheube, chipau zane, penui mâ tew tew se du ngai mak ku lei. Chidaze, anai, Hera ka'nggiabe, hename du pei ning tau dai, ning tau dai bam ra hangge, anai ringting ne lunglia ai dia kaibe, mipeu hangkat chang zu ke lei kacheube ze, i kiam gai lei. Rasam, Samrekum 20 gu 7 ge rang dai ze, katelingbe, ka'nzeibe, tesietatbe kau ane, pe name, pe chai ge lunghang daime dui kang, hingnam ze penui pau ra ga ze, penui sui ze lungwang lei kacheu lei. Herasam luigum ze, pepeu tewme ringting aize, pe name hangge Bible railangbe chang lei. Bible kia chî mak pe lua, herasam pe kau rune kethai chî mak pe lua, pe sui tew thuakpat ze, pepeu ndaikau tew mei be ze, pe name hangge railangbe lesson, mâ ketei lu rabe, chî lu rabe, hangkat Bible chang la leu de lei. Hename suage ngkeu ntim la leu de na, hename chize sa mak leu du pe lung ge pung ai du de lei. Keluandi ge ngkeu ntim rua bam kau ramme bam di na, chi hename ram ze copy tew di de lei. Chizene anui mâ yibe hename hangge lung lei de na, keluage tewsak siabe ramme zuabe ze du, anui zua mak ra yi lei. Zua bei dage tew mpha mpha de lei, hename ngau de lei, mi kilung ne zau sak lia da, zai mâ mak pe ramme, tegutchi tew da, pethâu mak pe ramme, siai, tew ai ze siau leibe leine ze, anui tew lia sak lia, lung lia bam di na, hename ze anai dagene ketei rai da. Pa pe kau rune kia chî mak kethai chî mak lu ketei rai da ga, chize anui nting ai ke lei. Ketei laube ze, mipeu ringting aize, hename hangge railangbe Bible chang de lei. The greatest inheritance is a godly example. Nang ne, nang lung diak kai rabe, hename hangge ilang dilangbe zane, tesietatbe ze de lei kacheube ze rang ai lei. Seu gai lume, lutei gai lume, nteumena rage peirei Hera ne hingnam gai zai temtip kai lau. Mipeu kime chang ra mipeume leine anui milung kai ze, tesie tanmie ze lung ai ke lei, zai mipeu kime ziegene, hename ramme anui lei ze mipeume du tuâ ze Hera ngeu tew ndi ze bam ke lei, zai chaugumme, tatgut chî mak ze bam zai, Hera dagene ngeu la zu anui tatgut ze, Hera ngeu dibe lungkam ke lei, seube ze rang ai lei.